lagi di channel Adinda Official Channel Trending. Jadi di video kali ini aku pengen reaction EXO Wolf, karena aku belum pernah ada konten reaction. Jadi ya maaf kalau reactionnya garing, tapi menurut aku bagus. EXO itu pokoknya bagus. Dan bagi kalian yang EXO-L bisa komen itu tanggal berapa dipubliskan, di kayak sebarin gitu di EXO. Oke. Jadi lanjut aja nonton videonya, jangan lupa subscribe dan like ya. Oke. Guys, tanggal 6 bulan 8 2016, tapi aku nggak tahu dikeluarinnya itu tanggal berapa, tahun berapa, atau benar tanggal segitu, tanggal segitu. Jadi bagi kalian yang EXO-L bisa komen di bawah. Oke, daripada kelamaan nanti saya lama ngeditnya. Oke, kita langsung saja. Salah. Oke, maafkan kalau ada suara-suara ya guys. Sorry, ribet banget nih. Sekiwa. Aku taunya kalau nggak salah Kai doang di sini. Demi aku, nggak tahu siapa lagi. Kira usa mega usa sarangi nanti menemani kamu asyam jika menyerah ini kita pada masa dan tolong termasuk di mata saya. Nih cakep nih yang kata wolf gitu. Ya anjay sarangnya pai-pai. Keren banget. Ini dari SM Entertainment. Saat emosi kira usah mega usah usah mungkin namanya aku nggak bisa komen apa-apa, bingung. Sarangnya kira ini udah 4 menit. Sarangnya narikan bentar lagi habis. Keren sekali. Oke, habis guys.
Oke guys, thanks for watching this video. Jangan lupa subscribe to channel ini dan like ya. Dan by the way, besok kan udah memasuki bulan Ramadan, suci Ramadan. Udah baiknya saya minta maaf buat meskipun saya tidak pernah salah pada kalian semua. Tapi siapa tahu yang bukan subscriber aku, yang subscriber aku minta maaf juga. Maaf lahir batin karena besok udah puasa, jadi ya maafkan lah. Ketiga, kalau misalnya tadi itu garing banget reactionnya, tapi itu menurut aku bagus banget bagi kalian yang XOL. Apa ya, komen itu tahun berapa ngeluarinnya. Dan ya guys, bye bye, see you on the next my video, bye.